angikwazanga nokuthatha i-testimony kaThulani Shongwe we-MKP njengoba beke appeare kuMadlanga Commission nje izolo nge-30 kaJuni 2026 indlela besimatasatasa ngayo. uThulani Shongwe lona nizama understand indoba sekezo appear kuMadlanga Commission kwenze njani. So nge-29 kaMeyi 2026 apho nanisitsho khona into uThulani sekethi ubizwe kwaMadlanga Commission kulapho nda-athasha khona even i-video yakhe apho wayethetha khona ku-ADO Committee. Ku-ADO Committee waba nezitsholo akazenzayo umfana kaShongwe ngoGeneral Khan. Then ke kwakuthi ngabantu babemnqwenele okaba befune into yoba uGeneral Khan azo-appeara ku-ADO Committee but wangezi ngezizathu zoba kukhona abantu endingazi noba ndithi babe-protectela noGeneral Khan of babe-objecta into yoba kuze uGeneral Khan but waphethe engazanga uGeneral Khan phi ku-ADO Committee. So iMadlanga Commission yathi hayi mandoda unezinto ozithethile pha ku-ADO Committee khawukusondele ngapha kuMadlanga Commission because thina siyomagwala siprotectani asosabi into ukuzosichazela into yoba wawuthi uGeneral Khan lona wenze njani. So ubufuna ukuva ivideo yakhe uShongwe ezotholwa zenza ku-ADO Committee uzabuyela kwivideo yami engayi-uploada nge-29 kaMeyi 2026. uShongwe apha unebala kalibalisayo into yoba wathathwa ngamadoda amabini but into yakhona iye yahamba via i-MKP waze watsho wathi even ingathi uformer president uJacob Zuma was aware of leyo meeting leyo. So ingathi wathathwa ngamadoda amabini but ngendlela endiyiva ngayo I don't think he was aware into yoba uthathwa usiwaphi okanye uyothethiswa nobani okanye uyodiyaniswa nabani. So wathi xa kefika ebekwa kwindawo ethile kwathathwa ifoni kwenziwa i-video call. Xa kusenziwa i-video call urealize uba lo muntu akathethiswa naye xa ezazisa lo muntu wayethethiswa naye nguGeneral Khan. General Khan lona onento ethi kuShongwe ndoda why undisebenzisa kanzima okanye ndoda why unisuffocator so ibe khona nje into engathi uze waze wazibamba nje so General Khan into yoba why unisuffocator ngendlela unisuffocator ngayo into nje ngathi injalo. So uzoxela loo nto ke ngapha kuMadlanga Commission zikhona nezinye izitholo akazithetha ngongathi uGeneral Khan nje amagama akhe ebehamba avele nje kuma-case nje angekho right angaqondakali igama lakhe aliqondakali. Phofu ke kwakuthi uShongwe wayetshilo napha into yoba uGeneral Khan lona uyafuneka into bazo-appeara phi ku-ADO Committee but kwaliwa. Hayi ke nalapha kuMadlanga Commission ufike waphinda nedlo nto leyo apha ke sekaze egqithelana phambili into yoba hayi kwakhona nezithembiso ngathi wayezithenjiswa uba nje uzanikezwa ama-tender. I-tender khona uzawufumana boma-2 meter each and every month engathi unokwenza no-security company through i-checkers or else kakabonakala ingathi into yakhona akabambeki ncama uShongwe wathenjiswa ingathi ngo-10 meter plus i-BMW bulletproof nje into angathi njalo. So zikhona nje izithembiso akathi uShongwe wazithenjiswa into yakhona ifaka bani ifaka uGeneral Khan. Kungani uGeneral Khan engazange ayofika ku-ADO Committee utshilo nalapha into yoba ngendlela akabona ngayo based on the fact yoba babengenasay ncam it was more of not necessary ukuvota but nje babethethisana into yoba okay le witness izawuza hayi lela mayingezi hayi lela but nje ya-objectwa into noGeneral Khan. So bakhona abanye abantu vele engithe xa ndiqwalasela ndarealize into yoba bazama ukuthi hayi mani azange yi-objectwe ncam into yoba uGeneral Khan ayo-appeara phi ku-ADO Committee. Bafethu ndizayi-athatsha I don't know whether ndithi yi-video okanye because kwakuyi-virtual meeting kukhona apho uMalema uqobo evakala esithi aka-understand why kufunwa uba makubizwe uGeneral Khan eze ku-ADO Committee. Ama-basis wakhona nje awa-understandeki of which ke ngoku xa ungumntu now sesiyayazi yonke lento esiyaziyo you would understand maybe why bengazange bawa-elaborate further ama-basis ukuthi hayi sifuna into yoba azophendula o-1 no-2 no-3 because siyayibona ingathi inobungozi yonke lento le because imagine Malema let's say asking ama-basis uShongwe responding into yoba because of 1 2 3 I honestly do think that impilo kaShongwe could have been compromised. So it was wise for him into yoba nje ake ayeke loo nto leyo inoba with the hope okanye uba makazovela kuMadlanga Commission because noko iMadlanga Commission hayi noko inayo weight engathi nayo. Hayi ke namhlanje ADO Committee uqobo bebe-appearile pha bene-sitting hayi abeyithandanga indlela engathi uShongwe akafike wenza ngayo phi kuMadlanga Commission ngongathi uShongwe uthi ezinye political parties za-protectana no-General Khan yilili of which ke ngoku inyani yinto yoba igama likaGeneral Khan lavezwa kuMadlanga kwi-ADO Committee but bottom line
zakhona wena ufuna ukuthi i-objection okanye i-protection okanye lo ndlela ofuna ukuyithatha ngayo wena, but yaba khona into ebloka into yoba uGeneral Khan abe uyo-appeara ku-ADO committee. So zininzi ke ezinye izinto usho ngakafike wazithetha further. Sekethasha nemicimbi enokwenza ne-IDEC, i-crime intelligence, wanayo nje into ethi yona engathi sinayo ingxaba fethu andikhoshwa bakwenzekani ngamne. Lately ndine-short breath, I really do not know. It's something that I know uba mele nditye xa ndithetha ndiziva into yoba hayi mani ndiyadinwa. So ke ithi le nto ingathi kukhona ngendlela naye kayo wayithetha watsho wathi akafuni ukuaphira njengomntu inoba o-racist or whatever, but nje uyayibona into yoba kukhona le cabal engathi yamaNdiya engathi sijongene nayo. Wazama ukutsho ke kwisayidi le-crime intelligence, kwisayidi le-IDEC into yoba kukhona nje nokuprotectwana nje umdlalo nje othizeni odlalayo pha ngongathi nje I need to have something against you nami into yoba uzokubone nje bayaprotectana ngendlela kayithethe ngayo. But uthe xa kayithetha ndayiva mna le nto kayithethayo because vele ingxaki yona sinayo, and in as much as into yoba ingavela ngendlela e-wrong ngendlela kayithethe ngayo, but yona sinayo ingxaki. Jonga uShamile Batoyi, ujonga uAndrea Johnson, ujonga uGeneral Khan, uyayibona nje ingxaki esinayo nje efaka bani, efaka amaNdiya. Sithetha nje based on yonke lento esifocusene ngayo apho. Ujonge ubona McBride yini yena, likhaladi na okanye lindiya, but nje uyayibona nje leyo group unyana. So zizo nje izinto akafike wazithetha phi apha uShongwe. Hayi ke abangani bakhe ku-IDEC bamqumbela, I mean ku-ADOC bamqumbela into yoba waye ezofika ngapha afike abathethe ngongathi bona bebengena-integrity ncam okanye bona umgangatho wabo ufike wathetha inyani uShongwe, because nathi singama-South Africans siyayeya la ADOC committee. Hey, abona xa ngalimi igulu ukuthi ye-IDEC lena limi lam de dlalela kubo ngoba sekaninzi mane ndibizana ne-IDEC. Hayi bafethu ndithetha nje nge-ADOC. So namhlanje they had their meeting apho ke noSozi befike batsho nje izikhalazo zabo ngendlela abangathandanga uyindlela uShongwe akafike waportraya i-ADOC committee, of which si-aware into yoba i-ADOC ibinabo nje ubukuba it was politically affiliated. Ibikhona nje into yoba abangani bobani bebenako nje uba mabaprotectwe. So I will attach just iclip unyana eyakhe uShongwe apho beke sitsho khona into yoba kungani uGeneral Khan engazange azebe uyofika ngapha, then ndifake ke ndikaMalema ebonisa into yoba wayenga-understand into yoba kungani uGeneral Khan efunwa kwi-ADOC committee. So that's just about it nje, into engathi yi-testimony kamfana kaNtimandi. So he didn't appear, but it's because he was not called. If I may elaborate on that, we somehow have not exactly a voting system in the ADOC, but somehow a weight balance agreement of who do we want there. Now, on that day, if you can add MKP numbers with DA and ANC, we would outnumber other parties and get General Khan in that seat. The only thing is that on that day, Honorable Malema was the most vocal in not getting General Khan to come there. But I can tell you, Wuti, the other parties sided with him, with the EFF, not with him specifically, with EFF, in not allowing us to get Khan to come there. Okay. Yes. So the upshot of all of that was that he was not called. Yes. You know, sometimes we disagree amongst ourselves because the people who sponsor names don't give themselves time to, in a very, polite way, take us through each name and why. And sufficient motivation must be given as to why certain people should be called. I don't know Moodley. I hold no brief from Khan, but I'm still struggling in my mind. Why is Khan being called? Because I always try to just pay attention to hear, okay, what is the issue here, so that even when Khan comes, we should be ready, prepared, and all of that. I still can't find
anything that suggests of anything that is different from what we have been listening to. So I don't think there is the basis for those two names to be called and occupy a space which could be occupied by someone who's helpful.